Bonjour mes petits flocons et bienvenue sur la chaîne. J'espère que vous allez bien. Cette semaine, je me replonge dans mes souvenirs d'enfance en vous dévoilant un petit top 5 de mes scènes préférées du Roi Lion. Mais avant, je vous invite à vous abonner et à activer la petite clochette. C'est gratuit et ça fait toujours plaisir. Allez, générique! Alors cette scène me donne toujours des frissons, tellement l'ensemble musique et images me plonge directement dans le film. Dans cette scène, nous voyons les animaux de la savane regarder et se diriger dans une même direction, quand la caméra change de position pour se rendre vers un rocher majestueux où se dresse un lion. Il s'agit de Mufasa, roi de la terre des lions. La caméra repart ensuite vers les animaux qui s'écartent pour laisser passer un babouin, Rafiki, qui semble lui aussi être un personnage important dans le royaume. Il rejoint Mufasa pour une accolade et la caméra se tourne en arrière en direction d'une lionne, la reine Sarabi, qui tient entre ses pattes un lionceau. On comprend que les animaux se sont rassemblés pour la naissance de ce lionceau qui deviendra le futur roi. Cette chanson à elle toute entière est une scène mythique. Toute la perfidie de Scar y est faite, et grâce aux hyènes, on y retrouve cette partie de drôlerie. Dans cette scène, Scar rejoint les hyènes dans le cimetière des éléphants pour faire part de son plan diabolique pour tuer Simba. Mais pas que. Il faut aussi tuer Mufasa pour que Scar puisse devenir le roi de la terre des lions. Dans cette scène, Scar ridiculise un petit peu les hyènes, mais il les met quand même sur un piédestal pour les amadouer, car il sait très bien que sans elles, il ne serait rien. Bien sûr, on y retrouve une des scènes les plus mythiques prise d'un pseudo-film de propagande nazie. Cette scène est juste une beauté, tant par les images qui y défilent que par la chanson qui l'accompagne. Ici, Simba et Nala se retrouvent après de longues années. Simba emmène Nala au travers de la forêt ou jungle, dans des décors magiques tels que les cascades, le bord d'un lac, pour finir par une scène des plus romantiques, le baiser. Et là, l'histoire d'amour entre les deux commence ici. Ici, la scène est juste surréaliste, tant elle est magnifique. Simba y rencontre Rafiki, qui le conduit alors vers le fantôme de Mufasa. Une fois de plus, le déroulement de la scène avec la mélodie ajoute vraiment un plus de magie et de frissonnement d'émotion. Ici, Mufasa apparaît à Simba dans le ciel sous sa version fantôme. Mufasa apparaît pour faire comprendre à Simba qu'il l'a oublié, non pas en pensée, mais du fait de sa destinée. Mufasa fait comprendre à Simba qu'il doit retourner prendre sa place en tant qu'héritier au Rocher des Lions en lui disant « Qui tu es? Tu es mon fils et c'est toi le roi. » Je pense que cette scène est pour moi la plus mythique. Simba décide de revenir sur la terre des lions pour affronter son oncle Scar. Scar, se pensant plus fort, fait une confidence à Simba comme quoi il est le meurtrier de Mufasa. S'ensuit alors une poursuite jusqu'au sommet du rocher des lions où Scar implore Simba de lui laisser la vie sauve, ce que Simba accepte en lui disant de partir très loin. Mais Scar ne l'entend pas comme ça et envoie de la cendre sur les yeux de Simba. S'ensuit alors un combat où Simba finit vainqueur sur son oncle. J'adore beaucoup cette scène, l'alliance entre le combat et la musique à ce moment-là est vraiment forte.
et elle me donne beaucoup de frissons. En plus, je trouve que la scène est faite de telle façon que le combat n'est pas si facile pour Simba et ça laisse quand même le suspense apparaître. Voilà mes petits flocons, j'espère que ce petit top 5 vous aura plu. Dites-moi en commentaire si vous aussi, vous avez des scènes que vous aimez particulièrement dans ce classique. En attendant, je vous fais de gros bisous, je vous souhaite une bonne journée et je vous dis ciao.